من ناپیراسو، همسر اونتاش ناپیریشا هستم. هر کس که بخواهد مجسمهٔ مرا تصرف کند، هر کس بخواهد آن را در هم بشکند، هر کس این کتیبه را خراب کند و یا نام مرا پاک کند، باشد که مورد غضب خدایان اینشوشیناک، نیپیریشا و کیریریشا قرار گیرد و نام و نسلش از میان برداشته شود. Իրենք կ'ապրէին անտառի մէջ։ Ամբողջ ամառը ուրախ-ուրախ կը խաղային եւ կը պարէին։ Խոզուկները չէին մտածեր տուն շինելու մասին, կարծես թէ ամառը երբեք պիտի չվերջանար։ Բայց ահա ամառը վերջացաւ եւ աշունին շունչը սկսաւ։ Նուֆնուֆը նկատելով, որ տերեւները կը թափին կոր, եղբայրներուն առաջարկեց, որ տուն շինեն։ Բայց ո՞վ իրեն մտիկ պիտի ընէ, եղբայրները այնքան որ խաղով զբաղուած էին։ Ӕрхаудтам фезгуыхынӕн рад. Уӕд абырс нӕма сыхъуыдтӕн. Цытыл дӕхи мӕлӕт мӕ рад, цӕрдзынӕ зарджыты мыггаг. Цытагур ерысы цӕуыс, уӕд хӕц фӕстаг улӕфтмӕ, ма рхау. Сылыстӕг агуры ӕххуыс, уӕд судз лӕггадгӕнгӕ цырагъау. Мӕлӕтӕй тас дӕ удӕн уӕд, уӕддӕр лӕгӕн хӕцгӕ у бартыл. Mesela ma mesela domana wa. Çîrok ez doman nîya, ma min na çîrokê ma rê vatêne. Namê çîrokî Masîyo Qickek. Masîyo Qickek, ju masî bîyo, wextê verî de. Doman bîyo, tewma xo zerrê ju golê de mendo îşte. Van roja ju de îşte masî zaf aciz bîyo, vato kî ma xo rê: Ez gerek sorî cayê de bîn, ez zaf aciz bîyane.